Que le Seigneur vous bénisse. Nous allons nous lever et prendre nos Bibles dans le livre des Psaumes 24. Psaume 24, allons-y. À l'Éternel, la terre et ce qu'elle renferme, les mondes et ce qu'il habite, car il a fondé sur le mer et a fermé sur le fleuve. Qui pourra monter à la montagne de l'Éternel, qui s'élèvera jusqu'à son lieu saint? C'est lui qui a les mains innocentes et le cœur pur. C'est lui qui ne livre pas son âme au mensonge et qui ne jure pas pour tromper. Il obtiendra la bénédiction de l'Éternel, la miséricorde de Dieu, de son salut. Voilà les partages de la génération qu'il invoque, de ceux qui cherchent ta face de Jacob. Porte, élevez vos linteaux, élevez-vous, porte éternelle. Que les rois de gloire fassent son entrée. Qui est ce roi de gloire? L'Éternel fort et puissant. L'Éternel puissant dans les combats, porte, élevez vos linteaux. Élevez-vous, porte éternelle. Que les rois de gloire fassent son entrée. Qui donc est ce roi de gloire? L'Éternel des armées. Voilà les rois des gloires. Que Dieu bénisse la lecture de sa parole. Nous allons prendre les cantiques numéro 2. Jésus, la lumière du monde. Saint de lumière proclamée, Jésus, la lumière du monde, vie et grâce à son nom. Jésus, la lumière du monde. Oui, nous marchons, oui, nous marcherons dans la lumière, là où la miséricorde versée brille autour de nous les jours et la nuit. Jésus, la lumière du monde. Oui, nous marchons, oui, nous marcherons dans la lumière, là où la miséricorde versée brille autour de nous les jours et la nuit. Jésus, la lumière du monde. Écoute l'appel du Sauveur, Jésus, la lumière du monde. Amen l'évangile à tous, Jésus, la lumière du monde. Oui, nous marchons, nous marcherons dans la lumière, là où la miséricorde versée brille autour de nous les jours et la nuit. Jésus, la lumière du monde. Oui, nous marchons, oui, nous marcherons dans la lumière, là où la miséricorde versée brille autour de nous les jours et la nuit.
Jésus, la lumière du monde. Pourquoi ne pas les chercher? Jésus, la lumière du monde. Marche avec la vérité. Jésus, la lumière du monde. Oui, nous marchons, nous marcherons dans la lumière, là où la miséricorde versée brille autour de nous les jours et la nuit. Jésus, la lumière du monde. Oui, nous marchons, nous marcherons dans la lumière, là où la miséricorde versée brille autour de nous les jours et la nuit. Jésus, la lumière du monde. Viens, confesse-le comme ton roi. Jésus, la lumière du monde. Les cloches du ciel sonneront. Jésus, la lumière du monde. Oui, nous marchons, nous marcherons dans la lumière, là où la miséricorde versée brille autour de nous les jours et la nuit. Jésus, la lumière du monde. Oui, nous marchons, nous marcherons dans la lumière, là où la miséricorde versée autour de nous les jours et la nuit. Jésus, la lumière du monde. Prions le Seigneur.
Oui, nous désirons ces pluies. Les gouttes de grâce tombent autour de nous, mais nous réclamons les pluies de bénédiction. Oui, nous désirons ces pluies. Les gouttes de grâce tombent autour de nous, mais nous réclamons les pluies. Il y aura plus de bénédictions. Seigneur, envoie-nous ces pluies. Accorde-nous un rafraîchissement. Viens honorer ta parole. Pluie de bénédictions. Oui, nous désirons ces pluies. Les gouttes de grâce tombent autour de nous, mais nous réclamons les pluies de bénédictions. Oui, nous désirons ces pluies. Les gouttes de grâce tombent autour de nous, mais nous réclamons les pluies. Il y aura plus de bénédictions. Puisse-t-elle tomber aujourd'hui, comme à Dieu nous confessons. Et nous invoquons Jésus, pluie de bénédictions. Oui, nous désirons ces pluies. Les gouttes de grâce tombent autour de nous, et nous réclamons les pluies. Les bénédictions, oui, nous désirons ces pluies. Les gouttes de grâce tombent autour de nous, mais nous réclamons les pluies. Éternel ô Dieu bien-aimé, tendre Père, nous, Seigneur, ô Dieu, nous réclamons ces pluies de bénédictions, Seigneur. Laisse tendre, Père, ô Dieu, ces pluies de bénédictions puissent se déverser sur nous, Seigneur. Ô Dieu, tendre Père, comme nous venons, Seigneur, de lire dans ta parole, Seigneur, ô Dieu. Père, aide-nous, Père, afin que, Seigneur, nous puissions, ô Dieu bien-aimé, marcher dans l'intégrité de ta parole. Nous puissions, Seigneur, ô Dieu bien-aimé, ô Père, marcher, Seigneur, ô Dieu, en un cœur pur, Seigneur. Enfin que Père, ô Dieu bien-aimé, Père éternel, nous puissions trouver miséricorde et grâce auprès de toi, Seigneur. Laisse tendre, Père, ô Dieu, que tu pardonnes nos péchés, tu pardonnes nos fautes, nos manquements, Seigneur. Là où nous t'avons attristé, Père éternel, ô Dieu bien-aimé, par notre manière de vivre, de nous comporter, Seigneur, Père, nous te demandons pardon, Père éternel. Car tendre, Père, ô Dieu bien-aimé, Nous n'avons pas, Seigneur, un autre Dieu à qui nous pouvons, Seigneur, aller demander pardon, Seigneur, si ce n'est que venir auprès de toi, Seigneur, ô Dieu. Père éternel, ô Dieu bien-aimé, nous te disons encore merci, Seigneur, pour la force que tu nous as accordée, Seigneur, ô Dieu, en ces jours. Merci, Seigneur, pour le souffle de vie. Merci, Seigneur, ô Dieu bien-aimé, Père éternel, de pouvoir garder, protéger, Seigneur, ô Dieu, les Éphésiens 4 qui sont en œuvre en ces moments. Père, ô Dieu, bénis, Seigneur, ô Dieu, Israël, ta patrie, ainsi que l'épouse dans le monde entier, Seigneur. Père éternel, ô Dieu bien-aimé, toi qui nous as appelés en ces jours à entrer dans ta présence, Père éternel, Seigneur, tu sais ce que tu as pourvu pour nos âmes aujourd'hui, Seigneur. Père éternel, ô Dieu, laisse tendre, Père, en venant dans ta maison, Seigneur, que cela ne soit pas en vain, Seigneur. Que cela ne soit pas seulement pour combler un vide, Père, mais cela, tendre, Père, ô Dieu bien-aimé, pour nourrir notre âme de ta parole, Seigneur. Qu'attendre, Père, ô Dieu Tout-Puissant, Seigneur,
Ce n'est pas cet acte de venir à l'église qui fait de nous un chrétien, Père, mais Seigneur, oh Dieu, mais cela nous aide à nous améliorer, Seigneur, pour être un bon chrétien, Père. Laisse que tendre Père, oh Dieu bien-aimé, que cette parole que nous allons écouter, Père, Seigneur, oh Dieu Tout-Puissant, laisse que cela puisse prendre place dans nos vies, Seigneur, afin que nous puissions, oh Dieu, l'appliquer, afin que cette parole, Père, puisse être faite chère en nous, Seigneur, oh Dieu. Afin que, Père éternel, oh Dieu, partout nous serons, Seigneur, que nous serons vraiment des chrétiens, Père éternel. Seigneur, oh Dieu, nous abandonnons ces moments en ce demain, Seigneur. Laisse tendre, Père, oh Dieu bien-aimé, que tu puisses, Seigneur, oh Dieu bien-aimé, Père, oh Dieu, te manifester au milieu de nos pères. Comme il est écrit, Seigneur, oh Dieu bien-aimé, Père éternel, oh Dieu, là où deux ou trois se réunissent, Seigneur, s'accorde, Père. Oh Dieu bien-aimé, Père, tu seras au milieu d'eux. Et si ils s'assemblent pour demander quelque chose à ton Père, à ton nom, Seigneur, cela leur sera accordé, Seigneur, oh Dieu. Père, nous voici si nous sommes plus qu'à deux, plus qu'à trois, Seigneur. Même si je compte, même nos frères qui sont en ligne, nos sœurs qui sont en ligne, Père. Même si physiquement on n'est pas ensemble, Père éternel, oh Dieu. Mais Père, nous sommes unis, Seigneur, oh Dieu, d'un seul esprit et nous sommes tous ensemble, Père éternel. Car frère Baname dit, Seigneur, oh Dieu, quand la prière ne regarde pas la distance, Seigneur, oh Dieu, le même Saint-Esprit qui est avec nous en ces moments ici, Seigneur, c'est le même Saint-Esprit qui est avec eux là où ils se trouvent en ces moments, Père éternel. C'est pour cela, Père éternel, oh Dieu bien-aimé, nous sommes un en toi, Seigneur Jésus. Laisse tendre, Père, oh Dieu bien-aimé, tu as écouté les prières de tes enfants, Seigneur. Laisse tendre, Père, que tu répondes aux requêtes de tes enfants, Seigneur, oh Dieu bien-aimé. Tes enfants t'ont prié, Seigneur. Tes enfants, Seigneur, oh Dieu, t'ont demandé, t'ont fait des demandes, Père éternel, Seigneur. Oh Dieu bien-aimé, comme tu es dans ta parole, Seigneur, invoque-moi, je te répondrai, Seigneur. Tes enfants t'ont invoqué, Seigneur, oh Dieu bien-aimé, Père, car toi, tu ne faillis jamais à ta parole, Seigneur, oh Dieu bien-aimé. Père éternel, oh Dieu, laisse que tu puisses répondre à leurs requêtes, Seigneur, oh Dieu. Père, bénis-nous et garde-nous durant tous ces temps que nous allons écouter la prédication. Seigneur, que seul toi, Seigneur Jésus, tu puisses nous assister, Seigneur. Béni sois-tu, Père éternel, pour tout ce dont tu fais et tu ne cesses de faire pour nous. Au nom de Jésus-Christ, nous te prions ainsi pour ta sainte gloire. Amen. Que le Seigneur vous bénisse. Vous êtes à la joie d'être dans la maison du Seigneur. Amen. Nous allons chanter le cantique près de la croix, gardez-moi, numéro 117. Près de la croix, garde-moi. Là, une précieuse fontaine, flot gratuit et guérissant, coule du mon calvaire à la croix, à la croix. À la croix, sois ma gloire à jamais, jusqu'à ce que sur l'autre rive, je trouverai pour à la croix. Oh oui, à la croix, sois ma gloire à jamais, jusqu'à ce que sur l'autre rive, je trouverai pour près de la croix tout tremblant. Amour, grâce, m'ont trouvé. L'étoile brillante du matin, la brille autour de moi à la croix. À la croix, à la croix, mon Dieu, sois ma gloire à jamais.
jusqu'à ce que sur l'autre rive ravée je trouverai pour à la croix. Oh oui, à la croix soit ma gloire à jamais. Jusqu'à ce que sur l'autre rive je trouverai pour près de la croix, ô agneau. Montrez-moi ces scènes, aide-moi à marcher toujours, étant sous ces ombres à la croix. Oh oui, à la croix, sois ma gloire à jamais, jusqu'à ce que sur l'autre rive je trouverai pour à la croix. À la croix soit ma gloire à jamais, jusqu'à ce que sur l'autre rive je trouverai pour près de la croix j'attendrai, veillant, croyant toujours, jusqu'au jour où j'atteindrai l'autre rive dorée à la croix. Oh oui, à la croix, Jésus soit ma gloire à jamais. Jusqu'à ce que sur l'autre rive je trouverai pour à la croix. Oh oui, à la croix soit ma gloire à jamais. Jusqu'à ce que sur l'autre rive je trouverai pour, rive je trouverai pour. Amen. Ah, quel merveilleux cantique. Ah, aujourd'hui, nous allons écouter une prédication de Frère Branham. Soyez certains des dieux, hein, prêché le 25 janvier, j'espère, 1959, et nous allons écouter la bande de Frère Branham. Shalom, que Dieu vous bénisse.
un message de William Branham, prêché le 25 janvier 1959 au Branham Tabernacle à Jeffersonville, Indiana, USA. Ce message s'intitule « Soyez certains de Dieu ». Like this. Voici ce que nous lisons dans ce passage. And Elijah the Tishbite, who was an inhabitant of Gilead, said unto Ahab. Élie le Tishbite, l'un des habitants de Galade, dit à Achab. As the Lord God of Israel liveth, before whom I stand. L'Éternel est vivant, le Dieu d'Israël, dont je suis le serviteur. There shall not be dew nor rain. These 3 years, but according to my word. Il n'y aura ces années-ci ni rosée ni pluie, sinon à ma parole. And the word of the Lord came unto him, saying. Et la parole de l'Éternel fut adressée à Élie en ces mots. Get thee hence, and turn thee eastward, and hide thyself by the brook Cedrus. Pars d'ici, dirige-toi vers l'Orient. Et cache-toi près du torrent de Kérit. Kérit, I meant to say. That is before Jordan. Qui est en face du Jourdain. And it shall be that thou shalt drink of the brook. Tu boiras de l'eau du torrent. And I have commanded the ravens to feed thee. Et j'ai ordonné aux corbeaux de te nourrir là. So he went and did according to the word of the Lord. Il partit et fit selon la parole de l'Éternel. For he went and dwelt by the brook Cherith, that is before Jordan. Et il alla s'établir près du torrent de Kérit, qui est en face du Jourdain. And the ravens brought him bread and flesh in the morning, and bread and flesh in the evening. Les corbeaux lui apportaient du pain et de la viande le matin, et du pain et de la viande le soir. And he drank of the brook. Et il buvait de l'eau du torrent. And it came to pass after a while that the brook dried up, because there had been no rain in the land. Mais au bout d'un certain temps, le torrent fut à sec, car il n'était point tombé de pluie dans le pays. And the word of the Lord came unto him saying. Alors la parole de l'Éternel lui fut adressée en ces mots. Rise and get thee to Zarephath, which belongeth to Zidon, and dwell there. Lève-toi, va à Sarepta, qui appartient à Sidon, et demeure là. Behold, I have commanded a widow woman there to sustain thee. Voici, j'y ai ordonné à une femme veuve de te nourrir. So he rose and went to Zarephath. Il se leva et il alla à Sarepta. And when he came to the gate of the city, behold, the widow woman was there gathering of sticks. Comme il arrivait à l'entrée de la ville, voici, il y avait là une femme veuve qui ramassait du bois. And he called to her and said, fetch me, I pray thee, a little water in a vessel, that I may drink. Il l'appela et dit, va me chercher, je te prie, un peu d'eau dans un vase, afin que je boive. And as she was going to fetch it, he called to her and said. Et elle alla en chercher. Il l'appela de nouveau et dit, bring me, I pray thee, a morsel of bread in thine hand. Apporte-moi, je te prie, un morceau de pain dans ta main. And she said, as the Lord thy God liveth, I have not a cake, but a handful of meal in a barrel, and a little oil in a cruse. Et elle répondit, l'Éternel ton Dieu est vivant. Je n'ai rien de cuit. Je n'ai qu'une poignée de farine dans un pot, et un peu d'huile dans une cruche. And behold, I am gathering two sticks, that I may go in and dress it for me and for my son, that we may eat it and die. Et voici, je ramasse deux morceaux de bois, puis je rentrerai, et je préparerai cela pour moi et pour mon fils.
nous mangerons, après quoi nous mourrons. And Elijah said unto her, fear not, go and do as thou hast said. Élie lui dit, ne crains point, rentre, fais comme tu as dit. But make me thereof a little cake first, and bring it to me. And after make for thee and thy son. Seulement, prépare-moi d'abord avec cela un petit gâteau, et tu me l'apporteras. Tu en feras ensuite pour toi et pour ton fils. For thus saith the Lord God of Israel. Car ainsi parle l'Éternel, le Dieu d'Israël. The barrel of meal shall not waste, neither shall the cruse of oil fail, until the day that the Lord sendeth rain upon the earth. La farine qui est dans le pot ne manquera point, et l'huile qui est dans la cruche ne diminuera point jusqu'au jour où l'Éternel fera tomber de la pluie sur la face du sol. And she went in and did according to the saying of Elijah. Elle alla et elle fit selon la parole d'Élie. And she and he and her house did eat many days. Et pendant longtemps, elle eut de quoi manger, elle et sa famille, aussi bien qu'Élie. And the barrel of meal wasted not, neither did the cruse of oil fail, according to the word of the Lord which was spoken by Elijah. La farine qui était dans le pot ne manqua point, et l'huile qui était dans la cruche ne diminua point, selon la parole que l'Éternel avait prononcée par Élie. For this morning's talk, just before going overseas, I have chosen a text of this. Be certain of God. Pour l'exposé de ce matin, juste avant de partir outre-mer, j'ai choisi comme sujet à partir de ce texte, soyez certains de Dieu. And now, Lord, bless thy word as it goes forth. Et maintenant, Seigneur, bénis ta parole alors qu'elle est proclamée. And may the Holy Spirit capture our minds and our thoughts. Et puisse le Saint-Esprit prendre possession de nos esprits et de nos pensées. And prepare us for his visitation as we have asked him to come. Et nous préparer pour sa visite, puisque nous lui avons demandé de venir. For we do not come to the house of the Lord to be seen or to see, but to learn of thee. And to know of thy nature and thy way and thy causes. Car nous ne venons pas à la maison du Seigneur pour être vus ou pour voir, mais pour apprendre de toi et pour connaître ta nature et tes voies et tes raisons. That we might be able to face the problems of life with a real assurance, being certain. Of God. Afin d'être capable d'affronter les problèmes de la vie avec une réelle assurance, étant certain de Dieu. Grant it, Lord. In Jesus' name we ask it. Amen. Accorde-le, Seigneur. C'est dans le nom de Jésus que nous le demandons. Amen. It must have been a dreadful morning. Ce devait être une matinée affreuse. It was so hot and dusty. And people was in the street starving and the earth was so hot it was ready to burn. Le temps était tellement chaud et l'air si poussiéreux. Les gens mouraient de faim dans la rue et le sol était tellement chaud qu'il semblait prêt à s'embraser. All this was the reflection of their sin and their moral decay. Tout ceci était le reflet de leur péché et de leur déchéance morale. You see, Ahab was reigning in Israel at the time or over Israel. Vous voyez, Achab régnait en Israël à l'époque
ou sur Israël. And he was the wickedest of all the kings of Israel. Et il fut le plus méchant de tous les rois d'Israël. There had been no king as wicked as Ahab. Aucun roi n'avait été aussi méchant qu'Akab. For he being taught and known better, he failed not to continue to displease God in everything that he did. Il avait pourtant été enseigné et il savait ce qu'il devait faire, mais il continua néanmoins de déplaire à Dieu dans toutes ses actions. Although he had a great military system and the people had become very prosperous under his reign, bien qu'il eût une grande armée et que le peuple fût devenu très prospère sous son règne. But yet you cannot displease God and expect to get by very long. Mais sachez qu'on ne peut déplaire à Dieu et s'attendre à s'en tirer ainsi bien longtemps. And then in his wedding, instead of marrying among his own people, et puis lors de son mariage, au lieu d'épouser quelqu'un parmi son peuple, he went over and married a sinner, an idolater, worship of idols. Il alla épouser une pécheresse, une idolâtre qui adorait les idoles. He married Jezebel. Il épousa Jézabel. And she was not a believer. Et elle n'était pas une croyante. And no believer should ever marry an unbeliever under no circumstances. Et jamais un croyant ne devrait épouser un incroyant, en aucun cas. On devrait toujours se marier entre croyants. Mais Akab avait fait cette chose mauvaise. No doubt but what Jezebel was a beautiful woman. Et Jézabel était sans doute une belle femme. And he had fell for what she looked like instead of what she was. Et lui s'était laissé séduire par son apparence plutôt que par ce qu'elle était vraiment. That so many people make that same mistake to this day. C'est tant de gens commettent cette même erreur encore aujourd'hui. And she had brought idolatry in the nation. Among the people. Et elle avait introduit l'idolâtrie dans la nation, parmi le peuple. And the people, the priests, their ministers, had fell victim to this great popular demand. Et le peuple, les prêtres, leurs ministres, avaient succombé à cette grande revendication populaire. And it's the very picture of our country today. Voilà bien le tableau de notre pays aujourd'hui. We have fallen under the popular demand. Nous avons cédé à la demande populaire. No doubt that the priests thought it would be all right as long as their government okayed it. Sans doute, les prêtres pensaient-ils que tout irait bien tant que leur gouvernement l'approuvait. But I don't care what the government okays. It's got to be what God okays. Mais peu m'importe ce que le gouvernement approuve, ce doit être ce que Dieu approuve. And the people thought that it would be all right if they anticipated in some of their worldly things. Et les gens pensaient qu'il n'y aurait pas de mal à ce qu'ils se permettent quelques-unes de leurs choses mondaines. Then one might ask me to retrace what I have just said, that it was a very likely picture of today. On pourrait me demander d'expliquer ce que je viens de déclarer, disant qu'il s'agit là d'un tableau tout à fait comparable à aujourd'hui. We may not think that we are idol worshippers, but we are. Peut-être ne nous considérons-nous pas comme des adorateurs d'idoles, mais nous le sommes. And the government endorses it. Et le gouvernement souscrit à cela. People today are idol worshippers because they worship idols. Les gens aujourd'hui sont des adorateurs d'idoles parce qu'ils adorent des idoles. Some of them worship movie stars for idols. Certains d'entre eux adorent des vedettes de cinéma et en font leurs idoles. Some worship money for idols. Certains adorent l'argent et en font leur idole. And some worship television stars as idols. Et certains adorent des vedettes de télévision
et en font leurs idoles. But all that you put before God is an idol. Let it be whatever it may be. En fait, tout ce que vous faites passer avant Dieu est une idole, peu importe ce que c'est. Even Satan, our great adversary, is such a smart one, until he even puts sometimes the church before God. Même Satan, notre grand adversaire, est tellement astucieux qu'il place parfois même l'Église avant Dieu. You might have a great church. It may be a great building. Vous pouvez avoir une grande église. Peut-être est-ce un grand édifice. Or it may be a great denomination. And again, it may be a great congregation. Ou peut-être une grande dénomination. Et peut-être même est-ce une grande congrégation. But let nothing come before God in your heart. Anything before God is an idol. Mais ne laissez rien passer avant Dieu dans votre cœur. Tout ce qui passe avant Dieu est une idole. And these people knew that they wasn't spiritual like they used to be. Under the reigns of other kings. Et ces gens savaient qu'ils n'étaient plus aussi spirituels qu'ils l'avaient été sous le règne d'autres rois. And they thought just because they was a religious nation. That everything would be all right. Et ils croyaient que simplement parce qu'ils étaient une nation religieuse, tout irait bien. And that's the way we have come to that place also. Et c'est là où nous en sommes arrivés également. Some months ago, I was talking to a very fine friend of mine. Je parlais il y a quelques mois à un de mes très chers amis. And he said, Brother Branham, I believe that you pin this United States down too close. Et il dit, Frère Branham, je trouve que vous êtes trop impitoyable pour les États-Unis. He said, you're always roaring out the sin and how God is going to punish this nation. Il dit, vous vociférez constamment contre le péché et vous répétez que Dieu va punir cette nation. I said, he's got to do it in order to be just. Je dis, il doit le faire afin d'être juste. He said, but Brother Branham, you forget that this nation was founded upon the scriptures. Il dit, mais Frère Branham, vous oubliez que cette nation fut fondée sur les Écritures. Our forefathers came here and God gave us this heritage. And we are a religious nation. Que nos ancêtres s'installèrent ici, que Dieu nous a donné cet héritage, et que nous sommes une nation religieuse. I said, that is true. All of it, and no one knows how I appreciate this nation. Je dis, c'est vrai, tout cela est vrai, et personne ne sait combien j'apprécie cette nation. But look, my brother. Israel also was chosen of God. Mais regardez mon frère, Israël fut lui aussi choisi par Dieu. And he sent her prophets and great men. But God cannot stand sin. Et Dieu lui envoya des prophètes et de grands hommes. Mais Dieu ne peut pas tolérer le péché. He made Israel reap every grain they sowed. Il a fait récolter à Israël chaque grain qu'il a semé. He made Israel reap what she sowed. He'll make us reap what we sow. Et s'il a fait récolter à Israël ce qu'il a semé, il nous fera récolter ce que nous semons. He is no respecter of persons. Il ne fait pas exception de personne. And we've got to the place to think that because we're resting upon what our forefathers did. Et nous en sommes arrivés à croire que parce que nous nous reposons sur ce que nos ancêtres ont fait, or what upon our great founders of our churches, what their great sacrifice was to God. Ou sur les grands fondateurs de nos églises, sur ces gros sacrifices qu'ils ont faits pour Dieu, which is all right and so much appreciated. But we cannot draw salvation from what they did. Tout cela est très bien et grandement apprécié, mais nous ne pouvons pas tirer notre salut de ce qu'eux ont fait.
Salvation is an individual affair between every person and God. Le salut est une affaire individuelle entre chaque personne et Dieu. Not with our nation, with our church, but with ourselves before God we answer. Ce n'est ni avec notre nation, ni avec notre église, mais c'est tout seul devant Dieu que nous devons répondre de nous-mêmes. It's come to the place in our country until in the midst of the most spiritual people that we have. Notre pays en est arrivé au point où même chez les gens les plus spirituels que nous ayons. You go to spiritual men and women and you find in their heart that there's something lacking. Lorsqu'on s'adresse à ces hommes et femmes spirituels, on peut constater qu'il y a dans leur cœur un manque. We have been in the last few weeks. I've been going over some of these things. Nous avons ces dernières semaines, j'ai vérifié certaines de ces choses. And finding that in the man that I thought was the colonel, yet I find that they're putting emphasis upon temporal things. Et j'ai constaté que les hommes, même que je considérais comme le noyau, ces hommes-là mettent néanmoins l'accent sur les choses temporelles. Going around and saying, God gives me the biggest so-and-so. God gives me... Déclarant à tout vent, tous les vents, Dieu m'a donné le plus grand ceci et cela. Dieu donne. You're bluffing. Vous êtes en train de bluffer. Great. Material things don't always rest in God's will. La présence de grands biens matériels ne reflète pas toujours la volonté de Dieu. God makes the rain to fall on the just and the unjust. Dieu fait pleuvoir sur les justes et sur les injustes. But what the world needs today is not a bluff of faith to try to bluff yourself into something and call it spiritual. Mais ce dont le monde a besoin aujourd'hui, ce n'est pas d'une foi illusoire, d'un bluff de spiritualité. Sometimes faith will do great miracles and still doesn't come from a spiritual heart. La foi accomplira parfois de grands miracles sans toutefois provenir d'un cœur spirituel. Did not our Lord say, many will come to me that day and say, have not I did this and that in your name? Notre Seigneur n'a-t-il pas déclaré, plusieurs viendront à moi en ce jour-là, disant, n'ai-je pas fait ceci et cela par ton nom? And I will confess to them, depart from me, you workers of iniquity. Et je leur dirai ouvertement, retirez-vous de moi, vous qui commettez l'iniquité. What is iniquity? It's something that you know to do right and don't do it. Qu'est-ce que l'iniquité? C'est quand vous savez faire ce qui est bien et que vous refusez de le faire. I never knew you, he will say. And we're living in that day. Je ne vous ai jamais connu, dira-t-il, et nous vivons en ce jour-là. What we need today is not a lot of material things. We have that. Ce dont nous avons besoin aujourd'hui, ce n'est pas d'une foule de choses matérielles. Nous possédons cela. We don't need greater churches. We don't need greater congregations. Nous n'avons pas besoin de plus grandes églises. Nous n'avons pas besoin de plus grosses congrégations. We don't need more on radio and on television. Nous n'avons pas besoin de plus d'émissions à la radio et à la télévision. We don't need so many more of these things. Nous n'avons pas vraiment besoin de plus de ces choses. But what we need today to be spiritual is a person that will humble themselves before God if they haven't got a penny. Mais ce qu'il nous faut aujourd'hui pour être spirituel, ce sont des gens qui s'humilieront devant Dieu, peu importe qu'ils soient sans le sou. And will pray till that spirit within them is satisfied with the goodness of God. Et qui prieront jusqu'à ce que cet esprit en eux ait été satisfait par la bonté de Dieu. And a revival takes place on the inside of their heart. That changes their attitudes and atmosphere that they live in. Et que dans leur cœur se produise un réveil qui changera leurs attitudes et l'atmosphère dans laquelle ils vivent. You might not have a pair of shoes on your feet. Peut-être n'aurez-vous pas même une paire de chaussures aux pieds. You might
be dressed in rags, but something in your heart singing the melodies of God. Peut-être serez-vous vêtus de haillons, mais là dans votre cœur, quelque chose chantera les mélodies de Dieu. Rather have it than all the money in the world. Je préférerais avoir cela que tout l'or du monde. So you can't say that natural things is always a sign of God's blessing. On ne peut donc pas affirmer que les choses naturelles soient toujours le signe de la bénédiction de Dieu. David spoke that to the Lord, and it seemed the wicked spread forth his like a great bay tree. David en parla au Seigneur, lui disant avoir vu le méchant s'étendre comme un gros arbre verdoyant. But God asked him, did you ever consider him at the end? Mais Dieu lui demanda, as-tu déjà considéré sa fin? No matter how good our clothes we wear, how much we have to eat, that isn't what goes in the presence of God. Peu importe que nous portions de bons vêtements et que nous ayons beaucoup à manger, ce ne sont pas ces choses qui vont dans la présence de Dieu. This body that we dwell in perishes regardless of how it's taken care of. Ce corps qui nous abrite se détériore, peu importe comment il est traité. But it's the soul that's in man. Mais cette âme à l'intérieur de l'homme. It's a condition of the spirit that moves into the presence of the living God. Cet état d'esprit, voilà ce qui s'introduit dans la présence du Dieu vivant. But we take things for granted. Nous considérons les choses comme allant de soi. We think that just because that we are a nation. Nous pensons que simplement parce que nous sommes une nation. So had Ahab and all of Israel in that day had taken things for granted that everything was all right. C'est ce qu'Akab et tout Israël avaient fait ce jour-là. Ils avaient présumé que tout allait bien. Their priests and preachers had tried to tell them all is well, everything's just fine. Leurs prêtres et leurs prédicateurs leur répétaient constamment, tout va bien, tout va très bien. But they had one. He cried out against the wrong thing. Mais il y en avait un qui lui criait contre ce qui était mal. Cause this one knows that a holy God could not be satisfied with modern trends of an unholy religion. Parce qu'il savait qu'un Dieu saint ne peut se satisfaire d'une religion moderniste dépourvue de sainteté. So does the God of heaven remain the same today? Et le Dieu du ciel est encore le même aujourd'hui. And all of our efforts and big things that we're trying to do, God will never be pleased outside of an entire sanctified life before him. Tous nos efforts et ces grandes choses que nous essayons de faire, Dieu ne sera jamais satisfait par autre chose qu'une vie entièrement sanctifiée devant lui. We might build schools and shrines and tabernacles. We might have organizations, we might do great things. Nous aurons beau construire des écoles, des lieux de pèlerinage et des tabernacles. Nous aurons beau avoir des organisations. But yet God won't be satisfied until the human soul becomes a sanctified on the altar of God. Consecrated for the works of God. Nous aurons beau faire de grandes choses, mais néanmoins Dieu ne sera pas satisfait tant que l'âme humaine ne deviendra pas sanctifiée sur l'autel de Dieu et consacrée aux œuvres de Dieu. And you don't find that no more. Et on ne trouve plus cela. You find our prayer meetings are so weak. Just about a minute of prayer, jump into bed. Nos réunions de prière sont si faibles. À peu près une minute de prière et hop, au lit. We find out that happens about once or twice a day. Nous constatons que c'est ainsi et ça peut être une fois ou deux par jour. When all of us are guilty. Nous sommes tous coupables. Our nation morally is decaying. Notre nation se dégrade moralement. We've got Billy Grimm's and Oral Roberts's everywhere. Nous avons des Billy Graham et des Oral Roberts partout. But until there comes a thirsting in the heart of America to bring it back to a living God again, to a living experience, to an undying faith in a living God. Mais tant qu'une soif ne s'installera pas dans le cœur de l'Amérique pour la ramener à nouveau à un Dieu vivant, à une expérience vivante, à une foi immortelle dans le Dieu vivant. We're only beating our brains, as it would say,
out. Nous ne faisons pour ainsi dire que nous démener en vain. We might walk with our chest out, with our collars turned in the back, and walk down the street and desire to be called doctor or reverend. Nous avons beau marcher le torse bombé, le faux col tourné vers l'arrière, et descendre la rue, cherchant à être appelé docteur ou révérend. We might pastor the greatest churches there is in the land. Nous avons beau être les pasteurs des plus grandes églises du pays. And we might be as pious as we can be, that no man can put a finger on our lives. Et être pieux au possible, si bien que nul ne puisse nous accuser de quoi que ce soit. But until that soul that's on the inside of us is on fire for God, until something in there that's yearning after Him. Mais tant que cette âme qui se trouve à l'intérieur de nous ne brûlera pas pour Dieu, tant qu'il n'y aura pas à l'intérieur quelque chose qui soupire après Lui. Like the heart panteth for the water brook, my soul thirsts after Thee, O God. Comme une biche soupire après des courants d'eau, ainsi mon âme soupire après toi, ô Dieu. Until we get to that type of an experience. Tant que nous n'en viendrons pas à une expérience de cet ordre-là. Therefore, communism and so forth will gain the grounds as they're doing. Par conséquent, le communisme et tout ce qui s'ensuit continuera à gagner du terrain. And all the journeying that we can do will never stop it. Et toutes nos alliances ne pourront jamais l'arrêter. Il a été prédit que cela arriverait. But God is calling to His church. Mais Dieu est en train d'appeler son Église. How that this little woman must have been of the caliber of Elijah, because usually your action shows what you are. Combien cette petite femme devait être du calibre d'Élie, parce qu'habituellement, vos actions témoignent de ce que vous êtes. And again, she had been chosen to entertain God's prophet. Et d'ailleurs, elle avait été choisie pour loger le prophète de Dieu. Remember, she was a Gentile, not a Jew. Souvenez-vous, elle était une femme des nations et non une juive. And the land was burning up. Et tout était en train de griller dans le pays. And no doubt that this little woman being of that caliber, being of the believer type. Et sans doute cette petite femme était-elle de ce calibre, une croyante. For we see that God would not have called to her if she hadn't been a worthy one to entertain God's prophet. Car Dieu n'aurait pas fait appel à elle s'il n'avait pas été digne de loger le prophète de Dieu. For He would have never sent His prophet to a house that was unworthy. Il n'aurait jamais envoyé son prophète vers une maison indigne. It was not his choosing, it was God's choosing. Ce n'était pas son choix à lui, mais le choix de Dieu. It wasn't her bidding him, it was God bidding him. Ce n'était pas elle qui l'avait invité, mais Dieu. He had been placed by a brook. The ravens were feeding him. Il avait été placé près d'un torrent. Les corbeaux le nourrissaient. But it was God's command for something to take place. Mais d'après le commandement de Dieu, quelque chose devait se produire. God surely went to a believer of the same nature of Elijah. Et Dieu est sûrement allé vers une croyante de la même nature qu'Élie. She was a widow woman. Elle était veuve. And we all know what she, a widow woman, would have went through with. Her husband dead and a young boy to raise. Et nous ne sommes pas sans savoir ce qu'une veuve peut traverser, avec son mari mort et un jeune garçon à élever. And in the lands there, they depended on their crops. Et dans ces contrées-là, ils étaient dépendants de leur récolte. They didn't have projects as we have today and defense plants. Ils n'avaient pas de programme comme nous en avons aujourd'hui, et d'installations de défense. They depended on their crops. Leur survie dépendait de leur récolte. And because the iniquity of the people and their moral decaying had brought a drought on the land, here they was all starving and dying. L'iniquité des gens et leur déchéance morale ayant entraîné une sécheresse sur le pays, ils étaient tous là affamés et mourants. And then we find that
No doubt she'd prayed night after night, all night, as she begins to see that meal barrel going down, down, down. Il est probable qu'elle avait dû prier des nuits durant, à plusieurs reprises, voyant la farine dans le pot qui descendait, descendait, descendait. And it must got to a place that there was not even another cup full of meal in the barrel. Et fatalement vint le moment où il ne restait même plus une tasse de farine dans le pot. All she had was just a little handful. Elle n'en avait plus qu'une petite poignée. Death was coming right into the gate at her door. La mort approchait et allait bientôt frapper à sa porte. For there was no way of getting any more. The whole nation was starving. Car il n'y avait plus moyen d'en obtenir. La nation entière mourait de faim. And the oil was just a good spoonful left in the little container. Et de l'huile, il n'en restait plus qu'une bonne cuillerée dans le petit récipient. Just that much oil and that much meal laid between her and death. Cette quantité d'huile et de farine était tout ce qui la séparait de la mort. She must have got real sincere about her prayers. Ses prières ont dû devenir vraiment sincères. You let that strike your home. It'll be a little more sincere than we are this morning. When we know that death lays at the door. Si pareille chose s'abattait sur votre foyer, il y aurait un peu plus de sincérité qu'il n'y en a parmi nous ce matin, quand on sait que la mort se couche à la porte. And I believe maybe we'd think perhaps this, that she'd prayed all night long for one more day settled it. Et je pense qu'on pourrait se l'imaginer comme ceci. Elle avait dû prier toute la nuit, car un jour de plus, et son compte était réglé. She could look at the pale lips of her little boy of about 3 or 4 years old. Elle pouvait regarder les lèvres pâles de son petit garçon de 3 ou 4 ans. And she could see her own bones dwindling away as the flesh was going from them. Et voir les os saillants de son propre corps décharné. And it must have been a terrible thing as this mother seeing these things going. Et cela avait dû être terrible pour cette mère de voir la tournure que prenaient les événements. And yet with her hands before God, praying day and night. Et malgré tout, les mains tendues vers Dieu, elle priait jour et nuit. Now we're down to one handful of meal and a spoonful of oil. À présent, il ne nous reste plus qu'une poignée de farine et une cuillerée d'huile. You know, it's a strange thing. Vous savez, c'est une chose étrange. May God let this soak into every one of you if you never hear me preach again. Que Dieu permette que ceci pénètre chacun de vous, dussiez-vous ne jamais plus m'entendre prêcher. Let this be a message. Que ceci soit un message. It's strange, most strange, that sometimes that God does things that way. Il est étrange, des plus étranges, que parfois Dieu fasse les choses de cette façon-là. You know, when we have confessed our sins and met every requirement that God requires, we believed on God. Vous savez, après avoir confessé nos péchés et satisfait à chacune des exigences de Dieu, nous avons cru en Dieu. There's a circumstance that has to be met, and it's according to His will. Il y a des conditions à remplir, et c'est selon sa volonté. And we've confessed our sins, and we've made all the wrongs that we have did right, done everything that we know how to do. Et nous avons confessé nos péchés, et nous avons redressé tous nos torts, tout ce que nous pouvions faire. Every requirement that God has made or asked, we have met that requirement, and yet He lays silent. Just won't answer us. Nous l'avons fait. Chacune des exigences que Dieu a indiquées, nous y avons satisfait. Il reste malgré tout silencieux. Il refuse simplement de nous répondre. I'm sure that I'm speaking to people this morning who's come to that place. Je suis sûr que je parle ce matin à certaines personnes
qui sont en train de passer par là. I've been there many times myself. J'y suis passé moi-même bien des fois. When I went back and traced my life and turned over every stone. J'ai examiné alors ma vie passée, retournant chaque pierre. And I'd find that I did something wrong, I'd go confess it and say, Lord God, I'll make it right and go do so. Et quand je découvrais que j'avais fait quelque chose de mal, je le confessais, disant, Seigneur Dieu, je me mettrai en règle. Et je le faisais. Then come back again and say, now Lord, thou art God, you answer me. Puis je revenais, disant, maintenant Seigneur, tu es Dieu, tu me répondras. Surely I met every request that you required me to do and every requirement. J'ai bel et bien satisfait à tout ce que tu avais exigé de moi, et chaque condition, je l'ai remplie. And still he won't move. Seems to sit silent. That's when you got to be sure that he is God. Et il refuse toujours de bouger. Il semble rester silencieux. C'est là où vous devez être sûr qu'il est Dieu. Don't be discouraged. The only thing is in your heart to be certain of God. Ne soyez pas découragé. Tout ce qu'il faut, c'est que dans votre cœur, vous soyez certain de Dieu. My text, be certain first before you do anything. Be certain in your heart that it's God. Mon sujet, c'est soyez certain avant de faire quoi que ce soit. Soyez certain dans votre cœur qu'il s'agit de Dieu. And when you've met everything that he said, then you're sure that he's God. That's when faith goes to work right there. Et quand vous avez satisfait à tout ce qu'il a dit et que de plus vous êtes certain qu'il est Dieu, c'est là que que la foi entre en action. Précisément là. Faith stands steady, for it knows that he is. La foi tient ferme, car elle sait que Dieu existe. And you met every requirement. You believe that he is. And faith holds steady. Et vous avez rempli chacune des conditions. Vous croyez qu'il existe, et la foi tient ferme. Oh, blessed be his name. Oh, béni soit son nom. Faith won't move. For it's sure that God is, and a rewarder of those that diligently seek him. La foi ne bougera pas, car elle est sûre que Dieu existe et qu'il est le rémunérateur de ceux qui le cherchent. May this go way down deep and never move from you, Branham Tabernacle. Puisse ceci pénétrer profondément vous, Branham Tabernacle, et demeurer à jamais. You've met God's requirements. And in your heart you believe that he is. God's only testing your faith. For he loves to do that. Si vous avez rempli les conditions requises par Dieu et que dans votre cœur vous croyez qu'il existe, alors Dieu ne fait qu'éprouver votre foi, car il aime faire cela. You confess your sins and you met every requirement that God requires, and still he lays silent. Remember, faith says that he is. Si vous avez confessé vos péchés et satisfait à chacune des exigences de Dieu et qu'il reste malgré tout silencieux, souvenez-vous, la foi déclare qu'il existe. Then faith holds on to it. Not knowing what it's all about, but it knows that he is and it's certain that he is. Alors la foi s'y cramponne. Elle ne sait pas de quoi il s'agit. Mais elle sait qu'il existe. Elle est certaine qu'il existe. Then remember, if he is, his words has to be true. Et rappelez-vous que s'il existe, ses paroles doivent être vraies. And if he required you to meet these circumstances and you did, he's obligated to take care of his word. Et s'il a exigé de vous que vous vous pliez à certaines conditions et que vous l'avez fait, il est alors tenu de veiller sur sa parole. Don't back off. Say, oh, I never got healed. Ne faites pas marche arrière en disant, je n'ai pas été guéri, je... Oh, you poor weak faith.
Don't believe that. Oh, toi, médiocre, faible foi, ne croyez pas cela. Everything's confessed, everything's out, and you met God's requirement. Faith holds right there. Si vous avez tout confessé, si vous vous êtes déchargé de tout, et que vous avez satisfait aux exigences de Dieu, la foi tiendra bon. There's nothing will move it. He is. And you're sure. Rien ne l'ébranlera. Il existe et vous en êtes sûr. They that wait upon the Lord shall renew their strength. Ceux qui s'attendent à l'Éternel renouvelleront leur force. They shall mount up with the wings of an eagle. Ils s'élèveront avec des ailes comme des aigles. They shall run and not be weary. If they walk, they shall not faint. Ils courront et ne se fatigueront pas. Ils marcheront et ne se lasseront pas. Wait, when you met his requirement, that brings your faith to a showdown. Attendez, lorsque vous avez satisfait à ses exigences, votre foi est alors amenée à une confrontation. If you have met God's requirements has been made, are met. Si vous avez rempli, si les conditions requises par Dieu ont été remplies, and you have fully considered it. Que vous y avez accordé toute l'attention nécessaire. And you have done everything that God required you to do. Que vous avez fait tout ce que Dieu exigeait de vous. Then your faith rests right there that He is. Alors votre foi reposera sur ceci, Dieu existe. Be certain of God. Soyez certain de Dieu. You know, He loves to test us. Vous savez, il aime nous mettre à l'épreuve. He loves to see the reaction. Of your faith. Il aime voir la réaction de votre foi. Did you know that? Saviez-vous cela? God likes to see how you react. Dieu aime voir comment vous allez réagir. When you say, "Oh Lord, I believe you, thou art my savior." Quand vous dites, "Oh Seigneur, je te crois, tu es mon sauveur." I believe that you are the healer. I believe that you are the one who gives the Holy Spirit. Je crois que tu es le guérisseur. Je crois que tu es celui qui donne le Saint-Esprit. Et ces choses dont j'ai besoin, tu es le Dieu qui les donne. Alors vous confessez tous vos péchés et faites une promesse à Dieu concernant ce que vous allez faire s'il vous permet de vous rétablir. You run off like a coward somewhere. God can't use that. Et ensuite, parce que ça n'arrive pas, vous déguerpissez comme un lâche. Dieu ne peut pas utiliser cela. There's no way for him to use you. Il ne peut aucunement vous utiliser. There's no way for him to answer you because he only answers by faith. Il ne peut absolument pas vous répondre, puisqu'il ne répond que par la foi. Then all of a sudden, you go away and he can't answer. Tout à coup, vous vous en allez, et alors il ne peut pas répondre. But real truth faith stands there, being sure that God is. He's certain that he is. Mais une foi réelle et véritable restera là, sûre que Dieu existe. Elle est certaine qu'il existe. And if God asks this thing to be done to confess your sins and so forth, then you've done it. Et si Dieu vous demande de faire ceci, de confesser vos péchés, et ainsi de suite, et que vous l'avez fait. La foi déclare qu'il existe. Elle est certaine que cela arrivera. Your request has to be granted. I hope you don't miss that. Votre demande doit être exaucée. Oh, j'espère que cela ne vous échappera pas. If you're sure of God, God's sure of His word. He's only waiting to test you. Si vous êtes sûr de Dieu, Dieu est sûr de sa parole. Il attend simplement pour vous mettre à l'épreuve. He did it many times. Let's rehearse one or two cases. Il l'a fait bien des fois. Revoyons une ou deux de ces occasions. Let's think of the Hebrew children. Pensons aux enfants hébreux. They wasn't to bow to an idol. Ils ne devaient pas se prosterner devant une idole. God had confidence in them. Dieu avait confiance en eux. And when they heard they had to go to the fiery furnace,
They said, our God is able to deliver us from this furnace. Et lorsqu'ils apprirent qu'ils iraient à la fournaise ardente, ils dirent, notre Dieu peut nous délivrer de cette fournaise. But if he doesn't do it, we're not bowing to any of your idols. Et même s'il ne le fait pas, nous ne nous prosternerons devant aucune de vos idoles. See, they were sure and certain of God. Voyez-vous, ils étaient sûrs et certains de Dieu. They know that he was Jehovah. They know that he answered prayer. Ils savaient qu'il est Jéhovah. Ils savaient qu'il exauce les prières. But whether he did in their case or not, it would have to be for the good. Mais qu'il le fasse ou non dans leur cas, de toute manière, ça serait pour leur bien. So they just made their statement, confess their sins and walked into death. Ils ont donc simplement fait leur déclaration, confessé leurs péchés et se sont avancés vers la mort. And they were going to the fiery furnace, knowing that they were certain that if God let them burn up, he'd raise them up again in the resurrection. Lorsqu'ils se rendaient à la fournaise ardente, sachant que si Dieu les laissait brûler, ils étaient certains qu'il les ressusciterait à la résurrection. They were certain of God because they know that God would work everything for their good. Ils étaient certains de Dieu parce qu'ils savaient que Dieu ferait concourir toutes choses à leur bien. And when we are certain of God, we know that God works everything for our good. Et lorsque nous sommes certains de Dieu, nous savons que Dieu fait concourir toutes choses à notre bien. So they made one statement. They were certain. Ils firent donc une seule déclaration. Ils étaient certains. And they walked right into the fiery furnace and God let them walk there, sat looking at them. Et ils s'avancèrent tout droit vers la fournaise ardente. Et Dieu les laissa y entrer, se tenant là à les observer. You want to see their reaction. Ils voulaient voir leur réaction. When the king said, did you bow? When the trumpet sounded. Lorsque le roi dit, vous êtes-vous prosternés au son de la trompette? Said, no, we did not bow. Ils dirent, non, nous ne nous sommes pas prosternés. There's your faith. Holding tight. Voilà votre foi, tenons ferme. Well, then, if you did not bow, you know my decree. Mais si vous ne vous êtes pas prosternés, savez-vous ce que j'ai décrété? Yes, we know your decree. Oui, nous savons ce que tu as décrété. My decree is that the furnace will be hot 7 times hotter than it ever was, and I'll throw you in there. Je décrète que la fournaise soit chauffée 7 fois plus qu'elle ne l'a jamais été, et je vous y jetterai. Do you now want to bow? Acceptez-vous de vous prosterner à présent? No, we will not bow. Non, nous ne nous prosternerons pas. There's your faith. Regardez cette foi. God says, well, I'll see what they'll do about it. I'll see what reaction their faith has. Dieu dit, eh bien, je vais voir ce qu'ils vont faire. Je vais voir comment réagira leur foi. Alors le roi dit, liez-leur les mains et les pieds et conduisez-les à la fournaise. And they walked up that furnace with the fire in their faces. God still standing looking at it. Ils approchèrent donc de la fournaise, le feu éclairant leur visage. Et Dieu se tenait toujours là à regarder. But they were certain that he was God. Mais ils étaient certains qu'il était Dieu. They had made their confession. Ils avaient confessé leur faute. They had made everything right that they know of. Ils avaient rectifié tout ce qui, à leur connaissance, devait être rectifié. They were certain that he was God. Ils étaient certains qu'il était Dieu. So they walked right up that fiery furnace. Ils s'avancèrent donc tout droit dans la fournaise ardente. Right at the last moment, there he come riding out of the heavens on a chariot of wind. Et au tout dernier moment, voilà qu'il descend des cieux, porté par un char de vent. And the breezes off of him while he console them and talk to them. Et les éventes pour les débarrasser des cendres, pendant qu'il les console et leur parle. God lets your faith come to the spot where it will react. Dieu laisse votre foi parvenir au point où elle devra réagir. There was Job of the Old Testament when Satan, our accuser, accused him of being a secret sinner. Il y a eu Job de l'Ancien Testament que Satan, notre accusateur, a accusé d'être un pécheur secret. But Job knew that he had not. Mais Job savait qu'il n'avait pas péché. He knew that he had confessed everything that he had done and put a burnt offering out there. Il savait qu'il avait confessé tout ce qu'il avait fait
et qu'il avait offert son holocauste. That was God's requirement. C'était là l'exigence de Dieu. That's all God required was that burnt offering and a confession. C'était tout ce que Dieu exigeait, un holocauste et une confession. And Job done those things. Et cela, Job l'avait fait. And Satan said, I'll take his camels, or he's a rich man. I'll take his sheep. Et Satan dit, je prendrai ses chameaux, car il est riche. Je prendrai ses brebis. And finally he'd taken his children, the closest to his heart. Et en dernier lieu, il prit ce qui était le plus près de son cœur, du cœur de Job, ses enfants. Still, Job stood pat, for he knew that God was certain he was God. Or he'd talk to him and he'd met his requirements. Job demeura néanmoins inflexible, car il savait que Dieu, il était certain qu'il était Dieu, car il lui avait parlé et l'avait satisfait à ses exigences. Searched down and found out I've made every burnt offering. Il passa tout au peigne fin et conclut, j'ai offert tous les holocaustes voulus. I said in my heart, perhaps when my sons gave a feast and my daughters attended. Je me suis dit, peut-être que lors d'un festin donné par mes fils, auquel mes filles auraient assisté. Perhaps maybe they did secretly sin in their hearts, so I'll offer a burnt offering from them and confess their wrongs. Peut-être ont-ils péché en secret dans leur cœur. Je vais donc offrir un holocauste pour eux et confesser leurs torts. Oh God. When a man keeps what God said to do, he's certain he's God. He has to answer. Oh Dieu, quand un homme est fidèle à ce que Dieu lui a dicté et qu'il est certain qu'il est Dieu, celui-ci doit répondre. Faith calls him on the scene every time. La foi déclenche chaque fois son entrée en scène. When you've done what you know is right, when you've met his requirements. Quand vous avez fait ce que vous savez être juste, quand vous avez satisfait à ses exigences, quand vous avez confessé, rectifié et fait des restitutions, et que vous avez déposé cela devant Dieu, peu importe combien il est silencieux, il n'en est pas moins Dieu. Attendons que cette foi entre en action. You've done your works, now he wants to see your faith by your works. He wants to see what you'll do. Vos œuvres, vous les avez faites. Maintenant, il veut voir votre foi par vos œuvres. Il veut voir ce que vous allez faire. If you've been anointed and prayed for, God's waiting to see what you'll believe about it. Si on vous a oint et qu'on a prié pour vous, Dieu attend de voir ce que vous allez croire à ce sujet. Et si vous n'allez pas ensuite revenir en trombe le dimanche suivant, et puis le lendemain vous précipiter au devant du prochain guérisseur de passage en ville. Il attend de voir la réaction de votre foi. De voir si vous n'allez pas revenir le lendemain disant, « Je me sens si malade. » Je ne pense pas avoir été guéri. You're not fit for the prayer line in the first place. You're not ready yet. Primo, vous n'êtes même pas digne de la ligne de prière. Vous n'êtes pas encore prêt. You don't believe that he is God. I don't. Vous ne croyez pas qu'il est Dieu. Je ne. You might say, Brother Branham, I disagree with you. Your own action proves what you are. Peut-être direz-vous, Frère Branham, je ne suis pas d'accord avec vous. Votre conduite même démontre ce que vous êtes. Vous les reconnaîtrez à leurs fruits. Si un homme se dit chrétien et que néanmoins il boive, fume, s'adonne aux jeux d'argent et fasse des plaisanteries grossières, et disent qu'une partie de la Bible est juste et qu'une autre ne l'est pas. Il aura beau prêcher l'Évangile, s'il rejette une partie de la Bible, il n'en est pas moins un pécheur. Il n'est pas encore en règle. Mais quand vous confessez ouvertement que Dieu est le même Dieu, applied in his hands to be, Lord, I am the clay, thou art the potter. Hallelujah.
then that's what you will. Et que vous remettez votre vie entre ses mains, disant, Seigneur, je suis l'argile, tu es le potier. Alors demandez ce que vous voulez. Faith will never move. It'll stand right there. La foi ne bougera jamais. Elle ne quittera pas sa place. Though circumstances will seem to fall from right and left, but that faith never moves because you're certain that he's God. Même si la situation semble se désagréger de tous côtés, néanmoins cette foi ne bouge jamais parce que vous êtes certain qu'il est Dieu. If he's God, he keeps his promise. Et s'il est Dieu, il tient sa promesse. He can't make a promise and break it. If he's God, he's got to keep his promise. Il ne peut pas faire une promesse et la rompre. S'il est Dieu, il doit tenir sa promesse. Oh, combien j'aime cela. Il doit y rester fidèle. Job avait présenté ses offrandes. Il avait tout fait. Il savait qu'il était en règle. Et voici que se présentent les membres d'église. D'églises d'autres dénominations. The Job, you might as well confess it, you're a sinner. Or God wouldn't let you be punished like this unless you was a sinner. Lui disant, Job, tu ferais aussi bien d'admettre que tu es un pécheur, car Dieu ne permettrait pas que tu sois puni de la sorte si tu n'étais pas un pécheur. But Job said, I've made my confession. I've put the burnt offering out before God and I'm not a sinner. Mais Job dit, j'ai fait mes confessions, j'ai présenté l'holocauste à Dieu et je ne suis pas un pécheur. He knew where he was standing. Il connaissait sa position. Then everything went on, just on and on and on, just as hard as it could go. Et puis les événements suivirent leur cours funeste. Trying to down Job and to bring Job to a place that he would deny God and deny that burnt offering. Essayant de terrasser Job et d'amener Job à renier Dieu et à renier cet holocauste. The very minute you take action upon anything that you confess, it shows your weakness. Your doubt of God. Dès l'instant où vous intervenez après une confession, cela montre votre faiblesse. Cela montre que vous doutez de Dieu. Ask God for anything and walk around doubting, then you are a doubter and not a believer. Si vous demandez quoi que ce soit à Dieu et que vous passez votre temps à en douter, alors vous êtes un douteur, pas un croyant. Job, don't worry, he stood firm on that foundation. Job savait où il en était et il s'accrocha fermement à ce fondement-là. No wonder Pruitt said in his dying hour, oh, Christ, the solid rock, I stand, all other grounds is sinking sand. Pas étonnant que Pruitt, à l'heure de sa mort, ait dit, sur Christ, le roc solide, je me tiens. Tout autre terrain n'est que sable mouvant. On that solid rock of Job's confession, even his beloved wife walked out. Sur ce roc solide de la confession de Job, même son épouse bien-aimée l'abandonna. When his health was gone, and the boils was all over him. Lorsqu'il avait perdu la santé, qu'il était couvert d'ulcères. And he scraped himself and cursed the day that he was born. Et qu'il se grattait avec un tesson, maudissant le jour de sa naissance. Then may the sun not even shine, may the moon stay down at night. Et disant, puisse même le soleil ne pas briller, et la lune ne pas paraître la nuit. His wife said, Job, you're so miserable. Why don't you curse God and die? Sa femme dit, Job, tu es tellement misérable. Tu ferais aussi bien de maudire Dieu et mourir. He said, thou speakest like the foolish women. Il dit, tu parles comme les femmes insensées. He was certain there was a God and he met the requirements. Il était certain qu'il y avait un Dieu et qu'il avait satisfait aux exigences. Oh, I feel religious. Oh, je me sens religieux. He knew that he had met God's requirements and that settles it. Il savait qu'il avait satisfait aux exigences de Dieu et cela tranchait la question. God was testing his faith. Dieu éprouvait sa foi. He'll test yours. He'll test mine. Il éprouvera la vôtre. Il éprouvera la mienne. But when we met his requirements, mais lorsque nous avons satisfait à ses exigences, repent, every one of you, and be baptized in the name of Jesus Christ for the remission of your sins, and you shall receive the gift of the Holy Ghost. That's his promise. Repentez-vous et que chacun de vous soit baptisé au nom de Jésus-Christ pour le pardon de vos péchés, et vous recevrez le don du Saint-Esprit. C'est sa promesse. Amen.
among you sick, call the elders of the church, let them anoint and all the prayer. Quelqu'un parmi vous est-il malade? Qu'il appelle les anciens de l'église, qu'il loigne d'huile et prie. The prayer of faith shall save the sick and God shall raise them up. That settles it. La prière de la foi sauvera le malade et Dieu le relèvera. Voilà qui règle la question. Confess your faults one to another. And pray one for another. Confessez donc vos fautes les uns aux autres et priez les uns pour les autres. You met God's requirement. Vous avez satisfait aux exigences de Dieu. These signs shall follow them that believe. Voici les signes qui accompagneront ceux qui auront cru. En mon nom, ils chasseront les démons. Ils parleront de nouvelles langues. Ils saisiront des serpents. S'ils boivent quelques breuvages mortels, il ne leur fera point de mal. Ils imposeront les mains aux malades et les malades seront guéris. Voilà qui règle la question. Soyez certains de Dieu. Soyez sûr que dans votre cœur, vous croyez bien qu'il s'agit là de la parole de Dieu. Job l'était. Sa femme dit, « Pourquoi ne pas le maudire et mourir ? Ton état empire continuellement. » Combien Satan aime vous lancer ces mots-là. Mais voyons, tu ne vas pas mieux depuis que tu as été oint d'huile. Tu ne vas pas mieux depuis que ces prédicateurs ont prié pour toi. Ces prédicateurs sont dans l'erreur pour commencer. Cela n'a rien à voir avec le prédicateur. C'est votre foi dans le Dieu vivant qui compte. Not what the preacher is, it's what God is. Ce n'est pas ce que le prédicateur est, c'est ce que Dieu est. The preacher never made the promise, God made the promise. Ce n'est pas le prédicateur qui a fait la promesse, c'est Dieu qui a fait la promesse. Not up to the preacher, it's up to God. Your faith to believe it, that is God. Ce n'est pas l'affaire du prédicateur, c'est l'affaire de Dieu et de votre foi pour croire qu'il s'agit bien de Dieu. So be certain of God. Donc, soyez certains de Dieu. Be certain that it's God. That's God's word and God is in his word. Soyez certains qu'il s'agit de Dieu, que c'est la parole de Dieu et Dieu est dans sa parole. Job said, "Thou speakest like a foolish woman." Et Job dit, tu parles comme une femme insensée. That the Lord gave and the Lord taken away, blessed be the name of the Lord. Il dit, l'Éternel a donné et l'Éternel a ôté, que le nom de l'Éternel soit béni. Il était certain que Dieu était là. Et lorsqu'il eut laissé échapper ses mots, le tonnerre se mit à gronder et les éclairs à briller. Dieu entra en scène. Cela déclenche toujours son entrée en scène. Il demeure longtemps silencieux. C'est ce qu'il fait, les yeux fixés sur cette bande d'Américains voués à l'enfer, ces hypocrites membres d'Église. Je ne suis pas en colère, mais le péché irrite quiconque est en règle avec Dieu. Je ne suis pas en colère contre la nation, ni contre les gens. Mais je suis en colère contre le diable qui a suscité ces choses dans le but d'aveugler les gens. These blind pastors and preachers. Let them get by with some kind of a little man-made theology. Ces pasteurs et prédicateurs aveugles les laissent s'en tirer avec une espèce de petite théologie faite de main d'homme. You've got to be born again and God keeps his word. Vous devez naître de nouveau et Dieu garde sa parole. See him as he's lulling them. Voyez comme il est en train de les... Better be sure that there's God. Vous feriez mieux d'être sûr que Dieu s'y trouve. Ayant l'apparence de la piété, mais reniant ceux qui ont fait la force. Cette pauvre petite femme, elle savait qu'il était Dieu.
circumstances got worse and worse all the time. Tandis que le contenu de ce pas continuait de descendre, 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 descendre. La situation continuait d'empirer. But God was letting it get that way. He just loves to do that. Mais Dieu permettait qu'il en soit ainsi. Combien il aime faire cela. He loves to put your faith to a test to see how you act on it. Il aime mettre votre foi à l'épreuve pour voir comment vous l'exploiterez. Let you be anointed and prayed for, then make you worse. Il permettra qu'on vous oigne et qu'on prie pour vous et qu'ensuite votre état empire. Come on, Satan, put him to the test. I know he believes me. Disant, vas-y Satan, mets-le à l'épreuve. Je sais qu'il me croit. Que Dieu soit béni à jamais. Oh là là. Put him to a test now. I know he took my word for it. Mets-le à l'épreuve maintenant. Je sais qu'il m'a cru sur parole. Could he say that about you? Pourrait-il en dire autant de vous? He said that about Job. Il l'a dit au sujet de Job. He said, do anything to him you want to, but don't you take his life, for I know he loves me. Fais-lui tout ce que tu veux, mais ne prends pas sa vie, car je sais qu'il m'aime. He's made the burnt offering. He's made requirements. He did what I told him to do, and he believes it. Il a présenté l'holocauste. Il a rempli les conditions exigées. Il a fait ce que je lui ai dit et il le croit. Now roll him over the coals if you want to. Maintenant, fais-lui en voir de toutes les couleurs si tu veux. He took everything away from him. God doubled it when he gave it back to him. Il lui a tout enlevé. Dieu, quand il le rétablit, lui donna le double de tout. Sure he will. Assurément qu'il le fera. He puts our faith to a test to see if we really believe that he is God. Il met notre foi à l'épreuve pour voir si nous croyons vraiment qu'il est Dieu. That little woman, no doubt, said, I prayed. I prayed. I know I'm an unworthy Gentile. Sans doute cette petite femme m'a-t-elle dit, j'ai prié, je sais que je suis une indigne femme des nations. Remember, Jesus spoke of her in the Bible. Souvenez-vous, Jésus a parlé d'elle dans la Bible. He said, wasn't there many widows in the days of Elijah? But he was only sent to one and she was a Gentile. Il a dit, n'y avait-il pas plusieurs veuves du temps d'Élie? Et cependant, il fut envoyé vers une seule. Et elle était une païenne. Oh, he said, I prayed. Oh, dit-il, j'ai prié. Et peut-être que lorsqu'elle a vu ce dernier petit gâteau, la mort avait déjà passé le portail et se présentait à la porte. One more bite of peace, and she and her son died. Une dernière bouchée chacun. Et puis elle et son fils mouraient. I see her all night praying. Je peux me l'imaginer priant toute la nuit. The hot winds are blowing and the earth parched and the people crying and screaming in the streets. Tandis que les vents brûlants soufflaient, desséchant la terre et que les gens pleuraient et poussaient des cris dans les rues. She walked around through the house. She looked at her little boy. Elle se promena dans la maison. Elle regarda son petit garçon. Looked at his little pajamas. They were all out and his feet sticking out. Looked at her own hands wrinkled. Elle regarda son petit pyjama tout troué et ses petits pieds qui en sortaient. Elle regarda ses propres mains toutes ridées. She walked back and forth and she said, I know that he's God. Elle faisait les 100 pas tout en se disant, je sais qu'il est Dieu. I made all my confession. I've done everything that he required. J'ai tout confessé. J'ai fait tout ce qu'il exigeait. And I'm asking for our lives. For his glory. Et je réclame nos vies pour sa gloire. Dieu l'a vu. Pendant que les autres allaient au bal quelque part. Et se faisaient une beauté pour participer à ce qui correspondrait aujourd'hui à un spectacle de télévision ou quelque chose ainsi. But that woman was alone with God. S'adonnant au plaisir du monde. Cette femme-là, elle était seule avec Dieu. Daylight broke, she said, the little fellow he cried all night for something to eat. Le jour se leva, elle dit, le pauvre petit a pleuré toute la nuit, réclamant quelque chose à manger. What I do with one little handful of meal. Qu'est-ce que je vais pouvoir faire d'une petite poignée de farine? You know, that meal was Christ. Vous savez, cette farine, c'était Christ. Any Bible student knows that Christ was the meal offering. Toute personne qui étudie la Bible sait que Christ était l'offrande de farine. And that meal offering had to be ground with a special burr too. De plus, il fallait broyer cette offrande de farine avec une meule spéciale. To cut every little piece of corn the same. Jusqu'à ce que tous les petits morceaux de maïs soient pareils. Because Jesus Christ is the same. Yesterday,
today and forever. Parce que Jésus-Christ est le même hier, aujourd'hui et pour toujours. And every believer believes that and rest upon it. Hallelujah. Et chaque croyant croit cela et se repose là-dessus. Alléluia. Hello, your cold farmer religion you want to. Vous pouvez vous offrir toute la religion froide et formaliste qui vous plaira. For me, I believe Christ is the same yesterday, today and forever. Quant à moi, je crois que Christ est le même hier, aujourd'hui et pour toujours. I make my stand in the world of infidels. Je prends position dans ce monde d'impies. I still believe that he's the same yesterday, today and forever. Je crois toujours qu'il est le même hier, aujourd'hui et pour toujours. The burrs cut every bit of it just the same because he is the same. Ces meules coupaient chacun des grains de la même façon parce qu'il est le même. He's the same God that he was then, he is right now this morning. Il est le même Dieu qu'il était alors. Il l'est ce matin même. He always will be the same. Il sera toujours le même. That's what the meal meant. C'est ce que représentait la farine. And the oil means the spirit, as we know, according to Ezekiel 4 and so forth. Et l'huile représente l'esprit, comme nous le savons, conformément à Ezekiel 4 et ainsi de suite. That's the reason we anoint with oil, it's the spirit. C'est pourquoi nous oignons d'huile, c'est l'esprit. What is it? As Saint John 4, the Father seeketh such to worship him in spirit and in truth. Qu'est-ce? Comme le déclare Jean 4, le Père cherche des adorateurs qu'il adore en esprit et en vérité. Jesus was the truth. He was the meal offering, and the oil was the spirit. Jésus était la vérité. Il était l'offrande de farine, et l'huile était l'esprit. And the spirit mixed with the truth has got to bring something. Et l'esprit joint à la vérité produira immanquablement quelque chose. Put it together, it makes a cake. Mettez-les ensemble, et cela produit un gâteau. Where's your faith? Oh, où est votre foi? When God's word's preached in its simplicity, though in its power, Jesus Christ is the same yesterday and forever. Lorsque la parole de Dieu est prêchée dans sa simplicité et pourtant dans sa puissance, Jésus-Christ est le même hier, aujourd'hui et pour toujours. And the word goes forth for the meal. You've got the oil to mix with it. Lorsque la parole est proclamée, la farine, vous possédez l'huile pour l'y mélanger. Maybe just a little handful or a spoonful. Whatever it is, it's real. Peut-être n'en avez-vous qu'une petite poignée ou une cuillerée, mais quoi qu'il en soit, c'est réel. Now what's it ready for? It's ready for the cross. Maintenant, à quoi va servir ce mélange? Il est prêt pour la croix. It's ready for self-sacrifice. Il est prêt pour le sacrifice de soi. That's what you have to do. C'est ce qu'il vous fait faire. If the word's been preached and you've got the spirit in it mixed together. Si la parole a été prêchée et que vous y avez mêlé l'esprit. It's self-sacrifice to deny every pain, to deny every sickness, to deny everything is contrary to God's word and stand on it. Le sacrifice de soi consiste à nier chaque douleur, à nier chaque maladie, à nier tout ce qui est contraire à la parole de Dieu, puis à rester sur vos positions. The doctor says this, that, and it'll make a bit of difference. Que le médecin dise une chose ou une autre, cela ne fait pas la moindre différence. You stand on it because God said so. Vous tenez ferme parce que Dieu l'a dit. The meal come. You got the oil, you mixed it together. La farine est venue. Vous avez pris l'huile et les avez mélangées. Now I hear a voice. It's a little after daylight. Maintenant, j'entends une voix. Le jour vient de se lever. A voice speaks and said, go out in the yard and get two sticks. Une voix se fait entendre disant, va au jardin chercher deux morceaux de bois. Did you notice the scripture said two sticks? The cross. Avez-vous remarqué que l'écriture a dit deux morceaux de bois? La croix. She's got to be healing the heart. But she's going to be called on to act now. Act with it. Et là la farine et l'huile. Mais on va lui demander d'agir à présent. Agissez avec cela. There are much you got, much meal or oil as you need. But you've got to act. Self-sacrifice. Two sticks. Peu importe la quantité que vous en avez, que vous ayez toute la farine et l'huile qu'il vous faut, il vous faudra néanmoins agir. Le sacrifice de soi, deux morceaux de bois. In the old times, they never found a better way to make a fire. Jadis, on n'a pas encore trouvé de meilleur moyen pour faire un feu que celui-ci. Prenez une bûche, posez-la en travers d'une autre
et allumez-les par le milieu. The Indians burn their fire. Vous n'aurez ensuite qu'à faire avancer les deux bouts. C'est ainsi que les Indiens font leur feu. I've burned them any time all night long. Bien des fois, des nuits durant. Just take a log and this way and one that way, and just keep pushing into the fire. As it burns. J'ai maintenu le feu ainsi. Je posais simplement une bûche comme ceci et une autre comme cela. Et puis, à mesure qu'elle brûlait, je les poussais dans le feu. That stick was a cross. Two sticks, the Bible said. Ce morceau de bois, c'était la croix. La Bible dit deux morceaux de bois. The boy said, go to the yard and get two sticks. La voix dit, va dans le jardin, chercher deux morceaux de bois. Au même moment, du haut de la montagne, retentit une voix de tonnerre disant au prophète, go to the city, I have commanded. Va à la ville, j'ai ordonné. Both of them obeyed. Something has to happen. Both of them are obeying. Oh là là, tous deux obéirent. Quelque chose doit se produire. Tous deux obéissent. If the preacher preaches the word and the man that receives it believes it and acts upon it, something's got to happen. Si le prédicateur prêche la parole et que l'homme qui la reçoit y croit et s'y conforme, quelque chose doit arriver. If you're a sinner, you'll have to be saved. Si vous êtes un pécheur, vous serez sauvé. If you're sick, you'll have to be healed. Si vous êtes malade, vous serez guéri. Because God promised it. If we are certain. Of God. Parce que Dieu l'a promis, si nous sommes certains de Dieu. As certain as he's God, he has to keep his word. Certain. Aussi certain qu'il est Dieu, il doit tenir sa parole, certainement. Then the command was, go to the city, for I have commanded a widow woman. L'ordre était donc, va à la ville, j'y ai ordonné une femme veuve. A vision broke before the prophet. Une vision surgit devant le prophète. Here he comes walking. He doesn't know where he's going. It don't make any difference. Amen. He's just obeying. Et le voilà qui se met à marcher. Il ne sait pas où il va. Cela ne fait aucune différence. Il ne fait qu'obéir. She don't know where the sticks will be laying, but there's two sticks in the yard somewhere. Elle ne sait pas où se trouveront ces morceaux de bois, mais il y a quelque part dans le jardin deux morceaux de bois. She starts off. She goes out in the yard. Elle se met en route. Elle va au jardin. She looks at, oh, how hot. Elle regarde autour d'elle. Screams from the city. The night prowlers coming in, stramming along, drinking their wines and so forth. Oh, comme il fait chaud. Et ces hurlements qui proviennent de la ville et les rôdeurs de nuit qui, titubant, rentrent en buvant du vin et ainsi de suite. She looks down the street. She sees nothing. Elle jette un coup d'œil dans la rue. Elle ne voit rien. She finds one stick, part of the cross. Elle trouve un morceau de bois, une partie de la croix. Self-sacrifice. She gets another piece of stick. And when she picked up that second stick, le sacrifice de soi. Elle trouve un autre morceau de bois. Et comme elle ramasse ce second morceau de bois, oh, how gloom it must have been. Death laying at the door. Oh, quelle heure lugubre cela devait être. La mort était sur le seuil de sa porte. Her son had to eat one little piece of a whole cake and die. Une petite bouchée de gâteau de maïs et elle et son fils mouraient. That was all of it. C'était tout. And sometimes right in the midst of gloom that we hear the voice. C'est parfois au beau milieu des ténèbres qu'on entend la voix. When she picked up that second stick and started back, there was a voice come over the gate said, "Fetch me a little water." Repartant vers la porte, après avoir ramassé ce second morceau de bois, elle entendit une voix de l'autre côté du portail. « Va me chercher un peu d'eau dans un vase. » She turned to look with these two sticks in her hand, with the meal and oil mixed and ready. Elle se retourne pour voir les deux morceaux de bois dans sa main, la farine et l'huile mélangées et prêtes. She said she dressed it. Mixed it together. Elle dit les avoir préparés, mélangés. That's what the word and the spirit has to mix together. C'est cela, la parole et l'esprit doivent se mélanger. Laid upon the cross of self-sacrifice to deny anything that's contrary to what you've asked. Être placé sur la croix du sacrifice de soi afin de nier tout ce qui est contraire à ce que vous avez demandé. That's right. C'est exact. I've mixed it down. Going to get these sticks. J'ai fait le mélange. Je vais maintenant aller chercher ces morceaux de bois. That boy said, "Bring me a little drink of water in a vessel." Et cette voix déclare, apporte-moi un peu d'eau dans un vase.
She looks and she sees a man standing leaning across the gate. Elle regarde et voit un homme se tenant là, appuyé contre le portail. Thin-cheeked, bearded, bald-headed, looking across the gate with an old piece of sheepskin wrapped around him. Un homme aux joues creuses, barbu, chauve, qui depuis l'autre côté du portail la regarde, enveloppé d'une vieille peau de mouton. Looked like he was kind of a kind-looking old gentleman. Il avait l'air d'être un aimable vieillard. She said, "I'll share my water with him." Elle se dit, je vais partager mon eau avec lui. Waters of life, you're willing to give it to anybody to tell anyone to go anywhere. Les eaux de la vie, vous êtes prête à en donner à tout le monde, à en parler à tout le monde, à aller n'importe où. Just a moment, sir. Un instant, monsieur. She starts back with the sticks in her hand. Elle s'en retourne avec les morceaux de bois dans sa main. And the voice thundered again. Et la voix tonne à nouveau. Not only do you share your water, but bring me a little morsel of bread in your hand. Non seulement partageras-tu ton eau, mais apporte-moi aussi un petit morceau de pain dans ta main. Bread of life, water of life. Le pain de la vie, l'eau de la vie. Was it of life? She'd die as soon as that perished. De la vie? Elle mourrait aussitôt qu'il serait épuisé. Bring me your water and bring me your bread. Apporte-moi ton eau et apporte-moi ton pain. What do we find here? What lesson can we find? Que trouvons-nous ici? Quelles leçons pouvons-nous en tirer? Seek ye first the kingdom of God and all his righteousness, other things will be added. Cherchez premièrement le royaume de Dieu et toute sa justice. Les autres choses vous seront données par-dessus. Bring me a little water. And a morsel of bread. Apporte-moi un peu d'eau et un morceau de pain. Then she turns in her gloom. I can hear her say, "Sir," something like this. Encore tout abattue, elle se retourne alors. Je peux l'entendre dire, "Monsieur," quelque chose comme ceci. You're different from man that I've seen. Vous êtes différent des hommes que j'ai vus. And man that I hear speak, you seem to be so positive of what you're saying. Des hommes que j'ai entendu parler. Vous semblez si sûr de ce que vous avancez. But if I only got enough meal, just a handful, and just a spoonful of oil. Mais j'ai tout juste assez de farine, juste une poignée et juste une cuillerée d'huile. I've dressed it and I'm going to cook it with these two sticks. J'avais préparé cela et je vais le cuire avec ces deux morceaux de bois. And I'm going to eat it, me and my son, and die. That's all I got. Et puis je le mangerai avec mon fils. Après quoi nous mourrons. C'est tout ce que j'ai. Qu'entendons-nous ensuite? Mais apporte-moi d'abord le petit gâteau. Dieu d'abord. Peu importe ce qu'on peut dire, ou quoi que ce soit d'autre, une quelconque évidence. How gloomy it looks, whatever it may be. Et combien sombre cela peut paraître, quoi qu'il en soit. Take God first. His word first. Prenez Dieu d'abord, sa parole d'abord. Doctor said I can't get well, but his word first. Le médecin dit que je ne peux me rétablir, mais sa parole passe d'abord. I'm too much of a sinner. I'm a prostitute. I'm a gambler. I'm a drunkard. Je suis un trop grand pécheur. Je suis une prostituée. Je joue à l'argent. Je suis un ivrogne. God's word first. La parole de Dieu d'abord. Though your sins be as scarlet, they shall be as white as snow. Si vos péchés sont comme le cramoisi, ils deviendront blancs comme la neige. Red like crimson, they'll be white like wool. S'ils sont rouges comme la pourpre, ils deviendront blancs comme la laine. First God. Dieu d'abord. Go bring me a little cake first. Va me chercher un petit gâteau d'abord. All that you've got, bring it to me. Tout ce que tu as, apporte-le-moi. Are you willing to give it into his hands? Êtes-vous prêts à remettre cela entre ses mains? My life, all that I am, I'm 50 years old. Ma vie, tout ce que j'ai 50 ans. Are you willing, William Branham, to lay it to me? Es-tu prêt, William Branham, à me remettre cela? Are you willing, you little children, to lay your life to me? Êtes-vous prêts, vous, les petits-enfants, à me remettre votre vie? Are you willing? Can you do it, sick people? Can you trust me? Le voulez-vous? Le pouvez-vous? Vous qui êtes malade, pouvez-vous me faire confiance? Put me first. Donnez-moi la première place. Bring a morsel of bread in your hand and fetch me a little water. Apporte-moi un morceau de pain dans ta main et va me chercher un peu d'eau. She looked at him. There was something told her that man knew what he was talking about. Elle l'a regardé.
Quelque chose lui disait que cet homme-là savait de quoi il parlait. God knows his own. Dieu connaît les siens. Sheep, my sheep know my voice. Les brebis, mes brebis connaissent ma voix. They know whether it's scripture or not, whether it's right or not. Elles savent si oui ou non c'est scripturaire. Si c'est juste ou pas. Obéissante, elle s'en retourne. That's what you've got to do. C'est ce que vous devez faire. And when she turned to obey what the prophet said to, then come the thunder from heaven. And every man looks to hear. Et lorsqu'elle fit demi-tour pour obéir au prophète, alors ce tonnerre du ciel, que tout homme cherche à entendre, a retenti. For there cometh thunder out of the voice of the prophet. Every sinner and every sick person longs to hear. Car la voix du prophète résonna comme un tonnerre et fit entendre ce qu'attend chaque pécheur, chaque personne malade. Thus saith the Lord. Ainsi dit le Seigneur. How we long to hear. Oh, combien nous désirons entendre ça. I've had people sit in my driveway and say, pensez à ces gens qui se tiennent dans l'allée de ma maison et disent, come to this door, my daughter's and such, my baby, my soul. Just say the word. Venez à cet endroit, ma fille est, mon bébé, mon tel et tel. Vous n'avez qu'un mot à dire. How can you say it before it's in your mouth? Le prononcer avant que ça soit dans votre bouche. You'd be saying it yourself. Ce serait le dire soi-même. But they long to hear that. Thus saith the Lord. Mais ils brûlent d'entendre ce ainsi dit le Seigneur. There come across the fence because she was obeying and the gloom broke. Et voilà que depuis l'autre côté du portail, il s'est fait entendre parce qu'elle obéissait. Et le voile de tristesse s'est levé. Thus saith the Lord. The barrel will not go empty though the cruse run dry. Until the day that the Lord God sends rain on the earth. Ainsi dit le Seigneur, le pot ne se videra pas complètement, et la cruche non plus, jusqu'au jour où l'Éternel fera tomber de la pluie sur la terre. Oh, what a consolation. Oh, quelle consolation. Amen. Vraiment, compte tenu du temps, on ne peut pas suivre la prédication jusqu'à la fin. Et la prédication s'est arrêtée à partir du paragraphe 115. Vous pouvez continuer à lire à la maison. Hein? Et nous allons prendre les cantiques numéro 109. Seigneur, je reviens. J'étais errant, ni loin de Dieu, maintenant je reviens. Séché Seigneur, Seigneur, je reviens, je reviens, je reviens à la maison. Pour ne plus errer, ouvre tes larges bras d'amour, Seigneur, je reviens, je reviens, je reviens à la maison, pour ne plus errer. Ouvre tes larges bras d'amour, Seigneur, je reviens.
Oui, j'ai perdu une précieuse année. Maintenant je reviens. Je me répands avec des larmes. Seigneur, je reviens. Je reviens. Je reviens à la maison pour ne plus errer. Ouvre tes larges bras d'amour. Seigneur, je reviens. Je reviens. Je reviens à la maison pour ne plus errer. Ouvre tes larges bras d'amour. Seigneur, je reviens. Fatigué du péché, Seigneur, maintenant je reviens. Je me confie à ton amour. Seigneur, je reviens. Je reviens. Je reviens à la maison pour ne plus errer. Ouvre tes larges bras d'amour. Seigneur, je reviens. Je reviens. Je reviens à la maison pour ne plus errer. Ouvre tes larges bras d'amour. Seigneur, je reviens. Mon âme malade, mon cœur touché, maintenant je reviens. Redonne la force, restaure l'espoir. Seigneur, je reviens. Je reviens. Je reviens à la maison pour ne plus errer. Ouvre tes larges bras d'amour. Seigneur, je reviens. Je reviens. Je reviens à la maison pour ne plus errer. Ouvre tes larges bras d'amour. Seigneur, je reviens. Mon seul espoir, ma seule défense, maintenant je reviens. Et que Jésus mourut pour moi. Seigneur, je reviens. Je reviens. Je reviens à la maison pour ne plus errer. Ouvre tes larges bras d'amour. Seigneur, je reviens. Je reviens. Je reviens à la maison pour ne plus errer. Ouvre tes larges bras d'amour. Seigneur, je reviens. Je sais, j'ai besoin de son sang. Maintenant, je reviens. Oh, lave-moi plus blanc que la neige. Seigneur, je reviens. Je reviens.
je reviens à la maison pour ne plus errer. Ouvre tes larmes, tes larges bras d'amour. Seigneur, je reviens à la maison pour ne plus errer. Ouvre tes larges bras d'amour. Seigneur, je reviens. Oh, lave-moi plus blanc que la neige. Seigneur, je reviens. Prions le Seigneur.
Lumière proclamée, Jésus, la lumière du monde, vie et grâce à son nom. Jésus, la lumière du monde, oui, nous marchons, oui, nous marcherons dans la lumière. Là où la miséricorde versée brille autour de nous le jour et la nuit. Jésus, la lumière du monde, oui, nous marchons, nous marcherons dans la lumière. Là où la miséricorde versée brille autour de nous le jour et la nuit. Jésus, la lumière du monde, écoute l'appel du Sauveur. Jésus, la lumière du monde, amène l'évangile à tous. Jésus, la lumière du monde, oui, nous marchons, nous marcherons dans la lumière. Là où la miséricorde versée au brille autour de nous les jours et la nuit. Jésus, la lumière du monde, oui, nous marchons, nous marcherons toujours dans la lumière. Là où la miséricorde versée brille autour de nous les jours et la nuit. Jésus, la lumière du monde, pourquoi ne pas les chercher? Jésus, la lumière du monde, marche avec la vérité. Jésus, la lumière du monde, oui, nous marchons, nous marcherons dans la lumière. Là où la miséricorde versée brille autour de nous les jours et la nuit. Jésus, la lumière du monde, oui, nous marchons, nous marcherons dans la lumière. Là où la miséricorde est versée, il est autour de nous les jours et la nuit. Jésus, la lumière du monde, viens confesse-le comme ton roi. Jésus, la lumière du monde, les cloches du ciel sonneront. Jésus, la lumière du monde, oui, nous marchons, nous marcherons
toujours dans la lumière, là où la misère est corde versée. Brille autour de nous le jour et la nuit, Jésus, la lumière du monde. Oui, nous marchons, oui, nous marcherons dans la lumière, là où la miséricorde versée. Oui, autour de nous le jour et la nuit, Jésus, la lumière du monde. Éternel Dieu tendre Père, toi qui es le Père des gloires, ô Dieu, Seigneur, toi qui es la lumière du monde, Seigneur, cette lumière tendre Père, ô Dieu, comme il est écrit, la lumière étant venue dans le monde, mais les gens ont préféré vivre dans les ténèbres car leurs œuvres étaient mauvaises. Mais tendre Père, ô Dieu bien-aimé Père, tu nous as fait une promesse, Père, au temps du soir, la lumière apparaîtra, Seigneur. Laisse que cette lumière, Père éternel, ô Dieu bien-aimé, qui vient, Seigneur, pour nous faire sortir dans le système dénominationnel, Seigneur, qui éclaire nos vies, Seigneur, ô Dieu, afin que nous puissions arriver, Seigneur, à marcher, Seigneur, ô Dieu bien-aimé Père éternel, ô Dieu tout-puissant. Ô Père éternel, ô Dieu avec la lumière, que nos vies, Seigneur, ô Dieu bien-aimé, soient éclairées. Que nos chemins soient éclairés, Seigneur, ô Dieu bien-aimé. Car, Seigneur, ô Dieu, ce chemin où nous marchons, Seigneur, c'est un chemin rocailleux, Seigneur, ô Dieu. Si nous sommes dans le ténèbre, Père éternel, nous ne saurons pas voir, Seigneur. C'est pour cela, Père, cette lumière qui est venue à ce temps de la fin, Seigneur. Ta parole qui est venue, Seigneur, ô Dieu bien-aimé, Père, nous montrer, ô Dieu bien-aimé, Père éternel, de quelle manière nous devons nous comporter, de quelle manière nous devons marcher, Seigneur. Ô Dieu bien-aimé, combien tu es grand, Seigneur. Merci, Seigneur, ô Dieu bien-aimé, pour cette lumière de ce temps de la fin, Seigneur. Ô Dieu, étant resté un temps dans les ténèbres, Seigneur, ô Dieu bien-aimé, Père, ô Dieu bien-aimé, tu nous as envoyé, Seigneur, cette lumière, Seigneur, ta parole, Seigneur, tu nous as envoyé ton prophète, Père éternel, ô Dieu, pour nous amener, Seigneur, ô Dieu bien-aimé, Père éternel, ô Dieu, à croire à ta parole, Seigneur, ô Dieu, pour nous amener, Seigneur, ô Dieu bien-aimé, Père, ô Dieu bien-aimé, à connaître nos origines, Seigneur, ô Dieu bien-aimé, Père. Quand étant ainsi dans les ténèbres, Seigneur, ô Dieu bien-aimé, on ne savait plus, Seigneur, ô Dieu, distinguer quoi qu'il en soit, Seigneur. Mais Père éternel, ô Dieu, aujourd'hui, Seigneur, si nous pouvons t'arriver, Seigneur, ô Dieu bien-aimé, à voir, Seigneur, ô Dieu bien-aimé, Père éternel, ô Dieu bien-aimé, une vue claire de tes écritures, Seigneur, ô Dieu de la parole, Seigneur, c'est cette lumière, Seigneur, qui est venue ouvrir nos yeux, Seigneur, ô Dieu. Père, nous te disons merci, Seigneur. Laisse tendre, Père, ô Dieu, que tu nous aides, Père éternel, ô Dieu, afin que nous puissions toujours marcher dans cette lumière, Seigneur, ô Dieu, afin que nous puissions, Seigneur, ô Dieu, nous servir de ta parole, Père éternel, pour marcher dans ces chemins rocailleux, Seigneur. Ô Dieu bien-aimé, étant pèlerin sur cette terre, Seigneur, ô Dieu bien-aimé, Père, ô Dieu, nous t'appelons, Seigneur Jésus. Père, nous te donnons la première place dans nos vies, Seigneur. Laisse tendre, Père, ô Dieu tout-puissant, Seigneur, que tu puisses nous conduire, ô Dieu bien-aimé, que nous puissions suivre ces pas ensanglantés de Jésus, que nous soyons à l'arrière-plan, Seigneur, ô Dieu, que toi tu puisses prendre la première place dans nos vies, Seigneur, ô Dieu bien-aimé, Père éternel. Ô Dieu bien-aimé, Père éternel. Ô Dieu, nous vivons dans un monde, Père éternel, ô Dieu, où le péché fait rage, Père. Mais Seigneur, ce que nous te prions, Seigneur, de nous aider, Seigneur, ô Dieu bien-aimé, Père éternel, ô Dieu, Père, à garder notre foi, Seigneur, ô Dieu. Car tendre Père, ô Dieu bien-aimé, il y avait là, Seigneur, ô Dieu bien-aimé, Père, ses enfants, les Hébreux, Seigneur, ô Dieu, qui devraient, Seigneur, ô Dieu, Père, c'est s'agenouiller devant la statuette, Seigneur, ô Dieu bien-aimé, Père. Mais Seigneur, ô Dieu bien-aimé, ils se sont souvenus, Père, ô Dieu de ta parole, Seigneur, ô Dieu bien-aimé, Père éternel, que tu n'auras aucun Dieu en devant de ma face, que tu ne te
prosternera, Seigneur, devant aucune idole, Seigneur, oh Dieu Père. Mais Père éternel, oh Dieu, cette parole a été gravée dans leur cœur, Seigneur. Non seulement gravée, Seigneur, oh Dieu, mais cela a produit des fruits, Seigneur, oh Dieu bien-aimé, Père éternel. Laisse que ton Père, oh Dieu bien-aimé, tu nous aides, Seigneur, oh Dieu. Cela est aussi notre désir, Seigneur, cet après-midi, Père éternel. Que nous arrivons, Seigneur, oh Dieu, à être ces chrétiens, Seigneur, fermes, Seigneur, oh Dieu, bien-aimé, Père. De ne pas abandonner, peu importe comment sera l'épreuve, Seigneur. Mais que nous arrivons, Seigneur, oh Dieu, bien-aimé, à tenir ferme, Seigneur, oh Dieu. Père, augmente notre foi, Seigneur. Enfin, que nous arrivons, Seigneur, oh Dieu, de ne pas céder au diable, Seigneur. Père, comme Job, Seigneur, oh Dieu bien-aimé, oh Père éternel, il a dit, je défendrai mon innocence, Père éternel, oh Dieu. Oh, je ne donnerai pas, Seigneur, oh Dieu bien-aimé, raison au diable, Père. Seigneur, il est resté ferme, Père éternel. Peu importe ce que les gens ont dit de lui, peu importe ce que son entourage en dit à son sujet, même sa femme, Seigneur, oh Dieu. Père éternel, le diable ne pouvait pas le vaincre, Seigneur, parce qu'il avait en lui, Seigneur, ce qui fait la force. Il avait en lui, Seigneur, oh Dieu, ce qui l'a aidé, Seigneur, oh Dieu, à tenir, tendre Père, oh Dieu, bien-aimé, Père. Oh Dieu, c'est pour cela, Père éternel, oh Dieu, bien-aimé. Quand frère Branham a dit, Seigneur, Dieu avait envoyé Élie, Seigneur, chez la veuve, Seigneur, oh Dieu. Car, Seigneur, oh Dieu, ils étaient de la même nature, Seigneur. Ils avaient la même nature, oh Dieu. Père, comme la Bible déclare, Seigneur, oh Dieu bien-aimé, oh Père éternel, Élie, Seigneur, oh Dieu bien-aimé, était un homme, Seigneur, de la même nature que nous, Seigneur, oh Dieu. Père, il a mis sa foi en œuvre, Seigneur, oh Dieu. Nous aussi, aujourd'hui, Seigneur, nous te plorons, Seigneur, oh Dieu, que nous arrivons à mettre notre foi en œuvre. Devant toutes ces preuves qui pouvaient survenir dans ce monde, Père éternel. Père, car les diables, Seigneur, oh Dieu bien-aimé, a dirigé ces chars, Seigneur, oh Dieu, pour nous attaquer, Seigneur. Mais Père, oh Dieu, laisse que la foi en nous, Seigneur, oh Dieu, nous amène, Père, à rester ferme, Seigneur, dans ta parole. Oh Dieu, Père, à méditer ta parole, Seigneur, oh Dieu, à lire, Seigneur, oh Dieu bien-aimé, Père éternel, afin que nous arrivons, Seigneur, oh Dieu bien-aimé, à voir encore beaucoup plus cet entendre, Père, la connaissance, Seigneur. Père, nous te prions, Seigneur, oh Dieu. Merci pour cette prédication que nous venons d'écouter, Seigneur. Laisse tendre, Père, oh Dieu, bien-aimé, Père éternel. Seigneur, que pour ceux qui vont continuer à l'écouter ou à lire à la maison, Seigneur, Père, que ceci, Seigneur, oh Dieu, puisse devenir notre vie, Seigneur. Car tendre, Père, oh Dieu, bien-aimé, Seigneur, il y a des choses que frère Branham a parlé dans cette prédication, Seigneur, qui concerne ma vie, Seigneur, qui concerne la vie de mon frère, qui concerne la vie de ma soeur, Seigneur. Laisse tendre, Père, oh Dieu bien-aimé, que nous puissions prendre cela, Seigneur, au sérieux, Père, afin que nous arrivions à avancer, Seigneur, avec Christ. Seigneur, nous te prions, Seigneur, que tu nous gardes, Seigneur, oh Dieu bien-aimé, Père, le reste de cette journée, Seigneur, la semaine que nous allons commencer, Père, que tu sois avec nous. Bénis tendre, Père, oh Dieu bien-aimé, les Éphésiens 4, là où ils sont en ce moment. Bénis notre assemblée, Seigneur. Laisse tendre, Père, oh Dieu, que nous arrivons à nous aimer les uns les autres. Que nous arrivons, Seigneur, à prier les uns pour les autres, Père. Oh Dieu, que ceux qui sont forts pour soutenir le faible, Père. Oh Dieu bien-aimé, car tendre, Père, oh Dieu, nous tous, oh Dieu bien-aimé, Père, d'un combien accord, Seigneur, que nous arrivons à nous soutenir. Celui qui est faible parmi nous, Seigneur. Que, oh Dieu bien-aimé, que ceux qui sont forts, Seigneur, oh Dieu bien-aimé, Père, puissent se réunir pour les protéger, Père. Car ce sont ceux-là que le diable est toujours comme cible, Père. Mais Seigneur, laisse que l'amour, Seigneur, oh Dieu, qui est même les liens de la perfection, Seigneur, puisse demeurer parmi nous, Père. Enfin, que nous arrivons, Seigneur, oh Dieu bien-aimé, Père, à marcher, Seigneur, oh Dieu, en suivant ta parole, Seigneur. Béni sois-tu, Père éternel. Seigneur, oh Dieu, tu as écouté, tendre Père, les prières de tes enfants, Seigneur. Laisse tendre Père, oh Dieu bien-aimé, que tu puisses répondre, Père éternel, oh Dieu, dans de requêtes. Que ceux qui sont malades, Seigneur, oh Dieu bien-aimé, que tu leur donnes la guérison. Ceux qui ont des problèmes, Seigneur, oh Dieu, Père, ils sont venus à toi pour trouver une solution, Père. Oh Dieu, laisse que tu puisses leur donner, Seigneur, oh Dieu bien-aimé. Père éternel, laisse que l'honneur et la gloire te soient rendus. Au nom du Seigneur Jésus-Christ, nous te prions ainsi pour ta seule gloire. Amen. Donc, que Dieu vous bénisse. L'heure est déjà avancée. On va chanter un cantique et puis nous allons finir les cultes. Nous allons prendre le cantique numéro 11, « Mon Dieu plus près de toi ».
Mon Dieu, plus près de toi, plus près de toi, c'est les mots de ma foi, plus près de toi, dans les jours, dans les jours où le preuve des bandes comme un fleuve, garde-moi près de toi, plus près de toi, dans les jours, dans les jours où le preuve des bandes comme un fleuve, garde-moi près de toi, plus près de toi, plus près de toi, Seigneur, plus près de toi. Tiens-moi dans ma douleur, sous près de toi, alors que la souffrance fait son œuvre en silence, toujours plus près de toi, Seigneur, tiens-moi. Alors que la souffrance fait son œuvre en silence, toujours plus près de toi, tout près de toi, plus près de toi, toujours plus près de toi, donne-moi ton secours, soutiens ma foi, que Satan se déchaîne, ton amour me ramène toujours plus près de toi, plus près de toi, que Satan se déchaîne, ton amour me ramène toujours plus près de toi, plus près de toi. Mon Dieu, plus près de toi, dans le désert, j'ai vu ton ciel ouvert, plus près de toi, pèlerin, prends courage, ton chant brave l'orage, mon Dieu, plus près de toi, plus près de toi, pèlerin, prends courage, ton chant brave l'orage, mon Dieu, plus près de toi, plus près de toi.
toi. Hein, nous sommes arrivés à la fin. Bon dimanche. Que Dieu vous bénisse. Passez une bonne semaine.